dunlo. Alam kethom ta ave. Lasi monit atum aphan nangkethik nangkethik aman ne nangketang nangkok pini anke. Heri si alam, pini aso politics, politics nangketang lo. Itum chekili ya sa kita chokong monit. Temena ankan kethang alam ta ave, heri si alam. Family alam. Si isuman ne kachechok itu, kita. Ne, so, si jibon si kemo heri si pusi. Audio ta recorded pusi chinine. Lake non alam ta pusi koson aphrang alam apa. Amatsi kila pula pusi olo ne, already police case ta pidamlo ne, FIR ta pidamlo. Ako latang ne, ichok chik isuman do, ne ta chini. Chingkibom, chingkibom lo, alangli CEM sir men kali lo, koson lo ne, lasi ne methang kam si biya ta chana men lo CEM sir masa. Lasi through media kan berlaku ne, biya chana lo pini. Lasi nanglitum ta ington iknon lo pini, press lo pini. Lasi ne ta inut so arlo, kachoklem binong kali ne ta. Lasi komane angbong lapu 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 lo ne ansi ketok kan ne langka GPR lo, lasi nangtum hala ta puli kam det tabe. A story ke hana si lapu. Lasi ne Karbi Anglong arat pen request lo je, komat komat ne men enta ne kur ne photo nangkipi, komat ke nangkipi pedak do chini belo. Lasi ne ta inut so arlo pen ako ne image alam do, ne future alam do, ne career alam do. Note ne ta legal help channel kok ne ta. Ne kur sitame, ka viral atum an ke, delete etha, chite chimpu etha, chini chini belo. Note ne ta legal help channel kok ne ta. Okay, kita do. Ne photo pini la ta post ada social media lo. Lasi la kisok chingma chiding alam kita matha chading mati. Lasi lason bang nangli piti dan lo, lo pahina men to hai. Non ta. Ne langka GPR kita la tuma ko ne. Ne men ne kur sok nang lap, nang post pilap. Ne ta ne future ne career do ma choding. Ekta audio recording ajoine ke nangli aphan nang, character judge nangli mati. Bang character assessment kuli nangli mati. Lagi le bile kupina video nang sudah nang lo taho. Labang nang sudah me chisi tar ji. Ta ekta lang ta ching chot ching ke hala an. Mane nang kusit nangli nang. Komo nangli tu FIR ke launch tu kong, bang komen han theng na. Ai sini lam klar ko chitong ta dia lo. Mane lam hoi pidam lo ma la nangliphan social media along, mane FB along post atum aphan. Mane labang ne non si pidam ko. Non si pidam. Non si pidam. Ame nang mokha ke dolo ne. Sitame lam hoi bang pivek po. Pivek po. Oh, pivek po. Ni, si question lason. Ta MLA ta kali lang ma suke. MAC si dolan. Hem isi alam ko kechingki. Nangli tar please tame. Hem isi alam thang aphan lo ta. Kala laso audio ke viral, nangli komat si akoi pin atum ma? Do inut, Bihar Nursery pu. La along sa phone ta dokok, laso phone along che-record det pu chinine. Alam bang ke. Ne arju hala, lam kar ketok lo kani, tok na tok pon lap lo, ke sok tok pon lap lo. Laso abang pu. Chingki ma nangli phone ma si chingki lo. Ne bong aphone ma si chingki, ne phone ma kali. La ta chinine, ne kalang aphone ko dak lo, ne bong bang ke phone kin chinang lo, kalang chingki dak lo, laso phone. Ike non 2 bosor kisi alam ke, lason aja. Komat aphan tu kipine koson ne anta amen dolo he, komat aphan si kipina puke. Alangliphan FIR pi man tanal. Pidam melo. Pidam melo di. Thana lo, situ lo nangtum thana lo inquiry kori dam kami. Ne FIR ta pilap. Te nangli non la social media ke tarbong aphan nangli lam hoi ke kasisik dolo pusi pu lang bang pu bang kam dolo pen amen nangli non biar lo pak bang. Ne non hadi alang tu kan ke di, nangtum atru di request he. Jongsi alanglitum post bom la. Ako kepost lang ko ta chi-delete le lang pulote. Ne bang legal help enang kok pu. Alam bang ke. Lasi ne pini arsi lang pu. Alangtum jongsi post bom lang. Aphrang ko ta chi-delete le pulote. Amen nang mokha ta nelong dolap le he. Ne bang kedam nang kok pu. Ne kani career alam tu mati di. Suar lo kata lang ta kechok jamu ne lata. Ne already ne FIR launch ta belo. Case ke thana along si dolo. Bang police investigate kori po. Lasi ingke arsi 15 arni, Karbi Anglong World Women Forum ahin pen ta. Neliphan chini kiba dokok, lasi latum aphan ta ne lam kar chipilo pini. Ne pen thang alam ta bi pusi lam kar chipilo. Lasi pini pen pini hin pen ke lason mo arsi lason ako ke longlelo. Ne ta lam pin chithe mo ete lo sitame ne clarification ke la. Lasi nephan ta non ake angjinso tha, ne ta inso arlo. Lam pin ta nangpusit nangne, alam chini pin pen ke. Lo ke lasi. Nangne aphan ke la ke la. আপোনালোকেও গম পাইছে, on 15 audio এটা ভাইৰেল হৈছিলে, সেইটো কাৰণে মই আজি আহিব লগীয়া হৈ গ'ল। পাব্লিকবিলাকে মোক এতিয়া ইমান, মানে, ইমান মই হেৰেছমেণ্ট পাইছোঁ এতিয়া। কিছুমান মানে মোৰ নাম, মোৰ টাইটেল, মোৰ ফটো চটো দি ফুৰিছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত। কথাটো একো নাই, ঘৰৰ কথা। এইখিনিৰ লগত অলপমান ধেমালি কৰিলোঁ সেইটো। কিন্তু এতিয়া কথাটো ক'ত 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 গৈ পাই গ'ল। সেইটো কাৰণে মই এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল মিডিয়াৰ ওচৰত। আৰু মই যদি তাত কিবা কথা কোৱা যদি হোৱা নাই, মই চবক মই চৰি খুজিছোঁ। কিন্তু কথাটো একো নাই, সেইটোৱে জাষ্ট ধেমালি ধেমালিতে কৈ পালোঁ কিবা কিবি, সেইটোৱে আৰু। আৰু মই CM ছাৰকো মই চৰি ক'ম, কেলে কথা কথাতে তাৰ নামো ওলাই গ'ল, CM ছাৰৰ নামো ওলাই গ'ল। মই পাৰ্চনেলি গৈও মই চৰি খুজিলোঁ। এতিয়া থ্ৰু মিডিয়াও মই এতিয়া আকৌ চৰি খুজিছোঁ ছাৰকো, খুজিছোঁ ছাৰে মাফ কৰিব। আৰু সেইটোৱে এতিয়া কথাটো মই অলৰেডি FIRটো দিলোঁ, আপোনালোকে থানাত গৈ ইনকুৱাৰী কৰিব পাৰে, মই FIR দিলোঁ। আৰু এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল। সেইদিনা ৱমেন ফৰামৰ পিনৰ পৰাও কিবা এটা কথা আহিছিলে এইদিনা মিডিয়াত, সেইটো কাৰণে এইটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবৰ কাৰণেও মই আহিছোঁ। কথাটো একো নাই। আৰু এতিয়া যোনে যোনে মোৰ ফটো, মোৰ নামবিলাক ভাইৰেল কৰি আছে, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সিহঁতে এতিয়া ডিলিট কৰি দিয়ক, নহ'লে ৰিমুভ কৰি দিয়ক। মই এজনী ছোৱালী মানুহ, মোৰো ইমেজ আছে, তো মই মে বি কালি মই লিগেল হেল্প ল'ব পাৰিব লাগিব, হ'ব লাগে, মানে ল'বলগীয়া হ'ব পাৰে মই কালি। লিগেল হেল্প মানে মই FIR দিব পাৰিম। কিন্তু যোনে যোনে ভাইৰেল কৰিছিলে, সিহঁতৰ এগেইনষ্টত মই FIR দিম। আপোনালোকে গৈ থানাত চেক কৰিব পাৰে। মই এইটোৱে ক'ম। আচ্ছা, এইটো কোনে ভাইৰেল কৰিছে আপোনাৰ? অডিঅ' যাৰ ওচৰতে আছিলে অডিঅ'টো, তাৰ নামটো বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ? বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ নাৰ্জাৰী। অ। আৰু তাৰ ফ্ৰেণ্ডে কৈছিলে যে সি কিবা অডিঅ'টো দিছিলে লংচদাৰ টিমুঙক। লংচদাৰ টিমুং। টিমুং। আচ্ছা, কিয় কৰিলে তেওঁ এই মানে, আপোনাৰ ফোনত আপুনি কথা পাতিছিলে নে কাৰ ফোনত কথা মোৰ পাতিছিলে? ফোন নহয়, ভণ্টিৰ ফোন হয়। অ, আৰু এইটো এতিয়া কথাও নহয়, 2 বছৰৰ আগৰ কথা। মই লিখিতো মই অলৰেডি দিলোৱে মই এইদিনা জিলা অফিচৰ ওচৰত। আপোনাৰ ভণ্টিৰ ফোনৰ কথাটো নাৰ্জাৰী কেনেকুৱা পালে? ভণ্টিটো নাৰ্জাৰীৰ বয়ফ্ৰেণ্ড হয়। অ। অ, নাৰ্জাৰীয়ে মানে ভণ্টিৰ বয়ফ্ৰেণ্ড। তাৰপিছতে আৰু তাৰ ফোন বেয়া হৈ গ'ল, ভণ্টিয়ে তাৰ পুৰণা ফোনটো দি দিলে এই নাৰ্জাৰীক। আৰু এইটো অডিঅ' ৰেকৰ্ডিংটো তাত থাকি গ'ল। এইটো 2 বছৰ পুৰণা কথা, এতিয়া নহয়। সেইটোৱে মই এইটো চবক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং মানুহ।